Corinne, 1816, élégie dans le cours antique. Pourquoi ne pas m'entendre, ô ma blanche maîtresse? Mes mains, si vous venez, mes mains vous offriront les plus belles des fleurs dont s'émaille la Grèce. La Grèce est destinée à parfumer ton front. Viens, pour toi, ce matin, dans l'humide verdure, un bouquet varié, j'ai cueilli la parure. À l'iris orgueilleux de sa brune couleur, j'ai mêlé du jasmin l'odorante pâleur. Placé près du lys l'hyacinthe bleuâtre, qui doit, après l'hymen, remplacer sous tes yeux les roses de ce teint nuancé par l'albâtre. Puis joindrai des pavots, emblème ingénieux, du sommeil où l'amour laisse languir ton âme, et de celui qui vient comme une molle flamme embraser la beauté de l'espoir d'un époux. Livre-moi ta ceinture, ô ma blanche Corinne, entr'ouvre mes baisers, ta bouche purpurine, et mes nouveaux accents te paraîtront plus doux. Calaïs était beau, ses chants pleins de mollesse, et Corinne disait « Moi j'ai peur des amours. À la sœur d'Apollon j'ai consacré mes jours, mais je serai la tienne, et j'en ai la tendresse. Ne me fuis pas pourtant, je suis mon Calaïs, moins que Diane encore sévère pour moi-même, car si je n'aime pas, je veux bien que l'on m'aime. » Calaïs disait « Ah, c'est toi qui me fuis. Si mépris pour nous une vierge s'afflige, quand la marque des ans s'attache à sa beauté. Sitôt que d'une fleur pendante sur sa tige, une rage a flétri le tendre velouté, des baisers du zéphyr le parfum l'abandonne. La vierge aux cheveux blonds se verra dédaigner, comme on délaisse un arbre oublié de pomone. Une source où Vénus ne va plus se baigner. Corinne alors feignait de ne le pas entendre. Sa mère lui dit « Ma Corinne, il est temps. Au champ de Calaïs, il faut enfin te rendre. Vois cet arbre fécond qui connaît 20 printemps. Son premier jour remonte au jour de ta naissance. Sais-tu ce qu'il veut dire avec son fruit doré? Qu'à ton âge, ma fille, on n'est plus dans l'enfance. Que ton sein n'est pas fait pour rester ignoré, et que te dirigeant vers une autre chaumière, dis-toi de tes parents, il faut quitter le seuil. » Corinne alors tout bas, et séchant sa paupière. Faut-il de mes beaux jours que je porte le deuil? Pourquoi me retirer la couche virginale, où toujours, près de vous, j'ai trouvé le sommeil? Si j'aborde jamais la couche nuptiale, on ne vous rendra pas mes baisers du réveil. Maintenant que, le soir, ta paupière incertaine, sur tes fuseaux trop lents, laisse embrouiller la laine, qui des brebis pour toi filera la toison. Quand du fertile été finira la saison, quelle main désormais, au foyer domestique, rangera de vos fruits la richesse rustique? Dans l'olivier creusé, qui leur sert de réduit, quelle main remettra ces toiles que la nuit, pour blanchir de leur fil la trame grise encore, expose à la fraîcheur qui précède l'aurore? Penserez-vous à moi quand je serai bien loin? Vous oublierez les fleurs dont j'aimais la culture. L'onde où je me mirai cessera d'être pure. Les oiseaux délaissés, on n'y prendra plus soin. Si vous soignez encore l'arbre de ma naissance, vous ne me verrez plus folâtrer près de vous. Et quand de votre enfant vous pleurerez l'absence, je sourirai peut-être au désir d'un époux. Pourquoi me retirer la couche virginale, où toujours près de vous j'ai trouvé le sommeil? Si j'aborde jamais la couche nuptiale, vous vous rappellerez mes baisers du réveil. Corinne par hasard. C'était presque un augure, ne sachant de ses mains où porter l'embarras, déliait en parlant les nœuds de sa ceinture. Et sa mère attentive en souriait tout bas. Du chant de Calaïs, l'amour, à son oreille, porta le lendemain la plaintive douceur. Elle se souvenait des discours de la veille et semblait regretter de n'être que sa sœur. Sa mère eut pitié d'elle, et bientôt de Lucine, un prêtre, dans la main du pasteur empressé, mit la tremblante main, que retirait Corinne au bruit des longs refrains. Le banquet est dressé. Déjà le soir s'avance, et la molle cithare,
appelle par ses chants la nuit qui se prépare. La coupe se remplit et circule à plein bord. Sur l'autel du foyer, la clepsydre s'endort. C'est l'heure. Loin des yeux de la foule profane, confuse du plaisir qu'elle ne connaît pas, Corinne, vierge encore, précipite ses pas et regarde en chemin le flambeau de Diane. De la flûte aux 7 voix, les sons légers et doux accompagnent de loin la marche des époux. Tous deux ont disparu sous le toit d'Hyménée. La lampe ralentit son jour mystérieux, et sous un double voile encore silencieux, le couche au même instant se ferme environné. À travers les lambris, personne n'écouta. Mourir dans les refus, la pudeur sans défense. L'écho discret des nuits jamais ne répéta les cris voluptueux du plaisir qui s'avance. Mais le matin muet ne m'a rien raconté. Mais le temps qui dit tout m'a depuis rapporté que la jeune Corinne à Diane a servi, et ne connaissant pas le sommeil du pasteur que venait visiter la déesse ravie, regrettait ce trésor, témoin de la pudeur, que l'on garde avec peine et qu'on perd sans colère. Pour oublier ta perte, hélas, que faut-il faire, disait-elle souvent à sa virginité. Peut-être contre moi le ciel est hérité, ne pourrait-il, hélas, par la voix d'un présage, au plaisir de l'hymen enhardir mon courage. Dans les bras d'un époux j'ai déposé ma foi, et l'âme d'une vierge a fui bien loin de moi. Pour oublier sa perte, hélas, que faut-il faire? Ainsi disait l'épouse un moment solitaire. Ce présage enfin qu'elle appelait encore, elle a pris ou fuyait ce pudique trésor, dont elle avait pleuré l'absence passagère. Rien n'est plus virginal que le cœur d'une mère.